Welcome kuni nonke bethuna, wena wodwa. Siyakhumbula ke mos kwiiveki ezipheleleyo uBabes ebelungiselela uphefoma, uzawuba yi-opening act kwiSummers, berihesa nee-dancers zakhe. Wayekwenza i-fitting yelokhwe azoyinxiba. So now ifikile ke imini enkulu. uBabes is on her way to iSummers in her white wedding gown. Uleyithi ke uMabheshingo, uleyithi kakhulu usisi. Afike ke uhamba ngeenyawo kunomntu obambe iveyili yakhe. Lo mntu ingathi iveyili iyayirhuqa. uBabes uthi, heyi wena kaloku iveyili yam akulinge undenze njalo. Usenza nexesha ke uMabheshingo uba makabulise abantu endibona uba bazoathenda iSummers. Hayi ke anxibe ke ii-heels zakhe asithi veil, kubekho i-mist or uba ngubani ke ngoku lona nge-white dress ne-veil. Ayenze i-big reveal ke phaa kwi-red carpet uba ndim, the one and only Mabheshingo. Abebuzwa ke into yobana what inspired the look. Ebesitsho uba I think lo season 3 bebezomdediceyitha to i-white wedding yabo. So bebeplana uba ne-white wedding noShimora. And so that is why now she is wearing the white dress. I guess it's in memory of her late husband, you know. Yeah, but she looked very beautiful, Mabheshingo. She looked absolutely stunning. uMabheshingo ke kule nto yakhe yoba late ke ngoku kufunana nee-dancers zakhe ke ngoku. Iphela indaba ye-red carpet ngoku kufuneke kuyophefoma. Kufuna ii-dancers, kune-chaos encinci wethu apha. Kanti ii-dancers sezinxibile zona seziredi seziphaa e-backstage. Ngoku kufuneke yena Mabheshingo anxibe yeyi ibe ngulo phantsi phezulu wili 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 wili, but eventually yonke into wethu comes together. uMabheshingo gave a great performance kunye nee-dancers zakhe. Bayishaya ke into yabo mabetnana. Besenza ihololo. It was good. She is really a great performer, you know. And ndiyamvuyela maan uBabes. Ndiyayivuyela kakhulu i-comeback yakhe. Ndiyavuya. And then ke ngoku sibone sekugqityiwe i-performance, iphelile iSummers. She's just greeting aboDanger, uIshmael. Ishmael, I haven't seen him in a long time, but it was good to see him. uDanger, uIshmael, bayancokola kuyahlekwa kumandi wethu. Then ke ngoku kuyiwa kwi-after party. Uthi ke ngoku uBabes, bendifuna ke bendirhalela. Uthi Nontu awuyi lapho. Thina siyolala sizokwazi uba refreshed because ndiyabona ke uBabes ebenenye i-performance ebezoba nayo somewhere. So uNontu was like, i-after party asiyi nokuya sisi, forget about it. Siyababona ke ngoku sebebuyele eThekwini. And so nje bebuyele eThekwini njena bayancokola wethu. Ndiyabona uBabes uplana uba ne-one woman show ekuhambeni kwexesha. And so they are kind of thinking about, okay, bazoyihlanganisa kanjani le one woman show, because abanye babantu endibona uba uBabes ebefuna i-artist ebefuna zibe khona kule one woman show, they have sadly passed on, aka uRicky Rick. So ngoku bayacinga uba abanye abantu, ezinye ii-artist ezoba kwi-line up ngoobani. uBabes ke noNontu bathetha nangoSupport Mawu kweyakhe i-one woman show ezobe ilapha eJozi. Uyabo? So they are just thinking uba okay, sizoyenza kanjani eyakhe ke ngoku uMabheshingo. You understand? Ndiyabona uba they go way back, uBabes noMawu. Bayazana, nton. So she's going to support her, and she's also thinking about eyakhe ke ngoku, eyakhe uMabheshingo i-one woman show. But ke it was so good. It's good man to see uBabes
back to doing what she loves, even though ke, you know, isoldier like alisekho betnana. But it's really, really good to see her back on stage and just eKhantu Cash doing what she loves to do. Khuphuka ke Mabeshingo. Khuphuka Mabeshingo bakubona. Babes is a great performer, and mna I wish her more summer performances. DTE awards coming her way, more bookings. Ndikufuna usiya higher and higher ke Mabeshingo.